Շնորհակալ ենք, Սիլվա քոյր, որ տունդ բացիր եւ աս օրը մեզի ընդունեցիր, որպէսզի մենք Աստծո խօսքը միասին սերտենք։ Եւ ինչպէս քիչ առաջ ալ կը խօսէինք, կեանքի անակնկալներ կան եւ մեզի կեանքը մեր ընթացքին մէջը, վիճակներու մէջ կը դնէ, երբ որ ետ կը նայինք, կ'ըսենք, որ վաու, տարիներ անցաւ, որ ցաւի տարիներ էր, վատնուած տարիներ էր, կորսուած տարիներ էր, եւ այսօրուայ մեր նիւթը պիտի ըլլայ կորսուած տարիները ետ վերագտնել։ Lost years are restored։ Ատոր համար ձեզմէ խնդրեցի Յովելիա երկրորդ գլխուն 25-րդ համարը բացէք, Յովելիա 2:25, եւ միասին կարդանք աս համարը, Յովելիա 2:25։ Ու ձեզի ետ պիտի տամ այն տարիներուն պտուղները, զորոնք մարախը, ցորեակը, գրուիճը ու խառնիճը ձեր մէջ ղրկած իմ մեծ զօրքս կերաւ։ Շնորհակալ եմ։ Հիմա մենք ժամանակը ետ չենք կրնար դարձնել։ Երբեք չենք կրնար ըսել, որ երանի 15 տարեկան ըլլայի։ Կրնաս ըսել, դուն հազար ըսէ երանի, պիտի չըլլաս նորէն 15 տարեկան։ Կամ երանի այսպէս, այնպէս եւ regretful, այսինքն ախով եւ վախով ապրինք, որ ինչու, ինչուներով ապրինք։ Քանի որ ժամանակը կ'անցնի, ոչ վայրկեանները, ոչ օրերը, ոչ ժամերը, ոչ ամիսները, ոչ շաբաթները, ոչ տարիները կրնաս ետ վերագտնել։ Ատոր համար Պօղոս առաքեալ Եփեսացիս 5:16-ի մէջ կ'ըսէ, այդ համարն ալ ձեզի տուի, Եփեսացիս 5:16, ան ալ միասին կարդանք, որ կ'ըսէ, Եփեսացիս 5:16։ Հապա իմաստուններու պէս ժամանակը ծախու առէք, վասն զի օրերը չար են։ Շնորհակալ եմ։ Հիմա երբեք կը զգա՞ս, որ երբ կեանքիդ յետադարձ ակնարկ մը կը նետես, որ կեանքդ վատնեցիր։ Եղա՞ծ է տարիներ, որ վատնուած տարի կը զգաս, կամ պարապի գնաց, անպտուղ, ապարդիւն, անիմաստ, վնասուած, պարտուած, յաղթուած, այսինքն, չարաշահուած, անպէտք օրեր անցուցած ես, կը նկատե՞ս անանկ կեանքիդ մէջ, երբ որ ետ կը նայիս, հիմա ամէնս ալ տարիք մը կայ, որ աս կը հասնինք որ մեր վերջաւորութեան, եւ միշտ կը նայինք, մեր մանկութեան օրերը կը յիշենք, պատանեկութեան, երիտասարդութեան, եւ հաւանաբար մութ տարիներ կայ բոլորիս կեանքին մէջ, չի կրնար ըլլալ որ չի կայ։ Քանի որ Աստուած կ'արտօնէ, որ մենք ունենանք չարաշահուած, վնասուած եւ մութ օրեր, որոնք մեզի հաճելի չէ յիշելը։ Չենք ուզեր մենք այդ բաները յիշել։ Եւ ձեւով մը ասիկա մեզի ասանկ ափսոսանք կու տայ։ Բայց եւ այնպէս, քոյրեր, վնասին ուրտեղէն դառնաս նէ շահ է։ Շիտակ է։ Վնասին ուրտեղէն որ դառնաս շահ է։ Կրնաս դուն նստիլ եւ անցեալիդ վրայ ափսոսալ, լալ եւ ողբալ, կամ ալ կրնաս ոտքի ելլել եւ նոր ու նորոգուած, restored, այսինքն վերանորոգուած կեանքդ շարունակել։ Եւ ինչպէս կարդացինք, ժամանակը ծախու առէք։ Հիմա Սուրբ Գիրքի մէջ օրինակը միտքս եկաւ, հինգ յիմարները եւ հինգ իմաստուն կոյսերը։ Ամէնուն ալ նոյն բանը տրուած էր։ Ամէնն ալ փեսան կը սպասէին որ։ Բայց իմաստունները ժամանակը ծախու առած սկիզբէն հաշիւնին ըրին, յիմարները ձգձգեցին, ձգձգեցին, ժամանակնին ծախու չառին եւ վնասեցին։ Ուրեմն ժամանակ ծախու առնելու գաղափարը։ Մենք ժամանակը ծախու առած չենք ըլլար։ Հիմա Եփեսացիսի մէջ պիտի նայենք մի քանի համարներ, անոր համար ըսի Եփեսացիս գիրքը բացէք։ Ժամանակը ծախու առած չենք ըլլար, մի քանի հետեւեալ բաները եթէ ընենք։ Առաջին, եթէ Քրիստոսի հետ մեր յարաբերութեան մէջ զլանանք, այսինքն թոյլ գտնուինք, ժամանակը ծախու առած չենք ըլլար։ Հիմա, այո, տարիք մըն ենք ամէնս ալ եւ դասերնիս սորված ենք եւ չեմ կարծեր որ կը զլանանք մեր Աստծոյ հետ ժամանակի մէջ, բայց մեր երիտասարդներուն երբ որ նայինք, ժամանակը ծախու կ'առնեն կոր անոնք, իմաստութեամբ անցնելով, այսինքն, թերեւս կրնանք իրենց խրատել։ Կամ ատեններ կ'ըլլայ որ ես կը զլանամ թերեւս իմ յարաբերութեանս մէջ։ Անոր համար նայեցէք Եփեսացիս 2:11 եւ 12 ինչ կ'ըսէ։ Եփեսացիս 2:11, 12։ Ուստի միտքերնիդ բերէք, որ դուք ատեն մը մարմինով հեթանոսներ ըլլալով, որոնք անթլփատութիւն կ'ըսուի անոնցմէ, որ թլփատութիւն կ'ըսուի մարմինի մէջ ձեռքով եղած, որ ատեն մը, այն ատեն դուք առանց Քրիստոսի էիք ու հեռացած էիք Իսրայէլի քաղաքակցութենէն եւ օտարացած խոստմունքին ուխտերէն ու յոյս մըն ալ չունէիք եւ աշխարհի մէջ անաստուած էիք։ Ուրեմն, ատեն մը կ'ըսէ կոր դուք անաստուած, հեռու, վստահաբար ատոնք վատնուած տարիներ էր։ Որեւէ մէկ անձ մը, որ առանց Քրիստոսի կ'ապրի կոր, իր կեանքը կը վատնէ կոր։ Կը հաւատա՞ք ասոր։ Համոզուա՞ծ էք։ Դուք եթէ ձեր կեանքին կը նայիք, այդ ատեն որ Քրիստոսը ընդունեցիր, անկէց ի վեր շահուած կեանք է։ Անկէց առաջուայ կեանքը կը ներէք, կրնայ նիւթապէս յաջող ըլլալ, բարոյապէս յաջող ըլլալ, ուսման նկատմամբ, գործի մէջ, աս ամէնը կրնայ յաջող ըլլալ, բայց իր իմաստի մէջը վատնուած տարի է։ Ան որ իր կեանքը առանց Քրիստոսի կ'անցնէ, արդէն վատնած է այդ կեանքը։ Ուրեմն որեւէ մէկ անձ, որ ամէն մէկ օր անդարձ կ'ապրի կոր, կեանքը կը վատնէ կոր։ Ատոր համար մենք պիտի աղօթենք, որ մեր զաւակները, մեր թոռնիկները կեանքը իմաստալից անցնեն։ Եթէ մեր իրաւունք, մեր կեանքի փորձառութենէն կրնանք իրենց պատմել, ատիկա իրենց դաս մը կ'ըլլայ, եթէ մտիկ ընեն։ Ժամանակը ծախու առատ չես ըլլար, եթէ դուն քու կարողութիւններուդ կը վստահիս։ Հիմա մենք, օքէյ, փրկուած ենք, Աստուծոյ հետ կը քալենք կոր, բայց եթէ դուն քու անձիդ կը վստահիս կոր, դուն քու բազուկիդ եւ դուն քու ուժիդ, ժամանակը ծախու առատ չես ըլլար։ Եփեսացիս 5:18-ը նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Եփեսացիս 5:18-ը։ Եւ մի գինովնաք գինիով, որու մէջ անառակութիւն կայ, հապա հոգիով լեցուեցէք։ Հոգիով լեցուիլ ի՞նչ ըսել է։ Ես Աստուծոյ կ'ըսեմ, որ ով Տէր, ես քեզի պէտք ունիմ, Սուրբ Հոգիին առաջնորդութեան պէտք ունիմ, եթէ ոչ ես չեմ կրնար ապրիլ։ Պօղոս առաքեալ Փիլիպպեցիսի մէջ կ'ըսէ. «Ամէն բանի կարող եմ անով, որ զիս զօրացուց»։ Դուն կ'ըսես. «Ամէն բանի կարող եմ, քանի որ ես փորձառութիւն ունիմ, քանի որ ես ուժ ունիմ, քանի որ ես կարողութիւն ունիմ, քանի որ ես դրամ ունիմ»։ Ոչ։ Մի վստահիր ինքզինքիդ, քոյրս, քանի որ կեանքը անանկ վիճակի մէջ կը դնէ որ քեզի, երէկուանը եւ այսօրուանը նոյնը չես։ Դուն երէկ եւ այսօր նոյնը չես։ Ամէն մէկ օր մենք աւելի կը տկարանանք եւ ալ աւելի պէտք ունենք Յիսուսի։ Ուրեմն, ժամանակը ծախու առատ չենք ըլլար, եթէ մենք մեր անձին կը վստահենք։ Անոր համար Սուրբ Հոգիով լեցուիլ պէտք է, որ Սուրբ Հոգիին կառավարութեան տակ գամ եւ այն ատեն ժամանակս ծախու առած կ'ըլլամ եւ կեանքս չեմ վատներ։ Երրորդ, ժամանակը ծախու առած չենք ըլլար, երբ մեղքի մէջ կ'ապրինք։ Այսինքն կը վատնենք մեր ժամանակը։ Նաեւ Եփեսացիս դարձեալ 4:22-էն 24, Եփեսացիս 4, նոյն գիրքի մէջն ենք, 22-էն 24։ Այո, կարդա Սեդա քոյր, 22-էն 24։ Որպէսզի ձեր վրայէն հանէք այն ձեր առաջուան վարմունքը ունեցող հին մարդը, որ խաբեբայ ցանկութիւններով ապականուած էր։ 22-ն է։ Եւ 23 եւ 24։ Եւ ձեր մտքով ու հոգիով նորոգուեցէք, եւ նոր մարդը ձեր վրայ հագնիք, որ Աստուծոյ պատկերին պէս արդարութիւնով ու ճշմարիտ սրբութիւնով ստեղծուած։ Շնորհակալ եմ։ Այո, ուրեմն, ասիկա մեզի յստակ կը բացատրէ կոր, որ հինը պէտք է մեր վրայէն ելլէ եւ նորոգուած ապրինք։ Ամէն։ Այսինքն, մեղքէ հեռու։ Հիմա չենք կրնար ըսել, որ սուրբ ենք մենք, կատարեալ։ Ոչ։ Ամէն օր կը սխալինք խորհուրդով, կեցուածքով, խօսքով, մանաւանդ տնեցիներուդ հետ, չէ՞։ Քանի որ բան չես դներ ինքզինքդ, կը սխալինք խօսքով, attitude-ով, կեցուածքով, այսինքն։ Անոր համար ամէն օր հին մարդը մեր վրայէն հանել, նորը հագնիլ, որ մեր մտքին նորոգութիւնովը նորոգուինք։ Ատոր համար ամէն օր խոստովանիլ պէտք է, քոյրեր։ Նախանձ ունիս մէջդ, անցեալ կիրակի նախանձի մասին խօսեցանք, չէ՞, եկեղեցի։ Բարկութիւն կա՞յ, անշուշտ կայ։ Մտահոգութիւն կա՞յ, հապա կայ։ Վախ, բան զգալ ասանկ, ստորին զգալ, խեղճ զգալ, ասոնք ամէն սատանային բաներն են, որ մեզի ասանկ depress կ'ընէ։ Անոնք ամէն եթէ մէջդ կը զգաս, խոստովանիլ, ըսէ, ով Տէր, ես կ'ուզեմ ժամանակս ծախու առնել, աս վիճակները հանել մէջէս, եւ ամէն օր պէտք է ելլէ, ինչպէս մեր տունը ամէն օր կը մաքրենք, փոշին կ'առնես, բաղնիքդ կը մաքրես, աղբդ կը թափես, չես ձգեր կուտակուի, հոտի բոլոր տունդ։ Նոյնը կ'ըլլայ մեր սրտին մէջը, չէ՞, կը հոտի։ Այդ հոտը դուրս կ'ելլէ, չորս կողմերդ կը զգան։ Ուրեմն կ'ազդենք, այո, ամէն օր խոստովանելով ժամանակը ծախու առած կ'ըլլամ։ Սուրբ Հոգիին նորոգութիւնով։ Եւ չորրորդ, երբ որ մենք աշխարհի բաներու վրայ կը կեդրոնանանք, ժամանակը ծախու առած չենք ըլլար, կը վատնենք։ Այսինքն, իմ մեծագոյն նպատակս պէտք է ըլլայ Աստծոյ հետեւիլ, Աստծոյ ծրագիրները կատարել իմ կեանքիս մէջը։ Հիմա Սուրբ Գիրքէն մի քանի օրինակներու կ'ուզեմ նայինք, որոնք կեանքերնին վատնուած զգացին թերեւս։ Տարիներ անցան, ապարդիւն, բոլորովին անպէտք, եւ կրնանք մենք թերեւս իրենց հետ նոյնանալ։ Եւ ատոր համար այդ սկիզբը համարը, որ կարդացինք Յովելեայ մէջ, Աստուած կ'ըսէ, որ ձեզի ետ պիտի վերադարձնեմ այդ տարիները։ Անոր ալ պիտի նայինք, բայց հիմա նայինք Սուրբ Գիրքէն մի քանի օրինակներու։ Առաջինը Աբրահամը աչքերնուս առջեւ կու գայ։ 75 տարեկան Աստուած իրեն ըսաւ, որ քեզի հայր պիտի ընեմ, ազգերու հայր։ Քանի՞ տարեկանին ինքը հայր եղաւ իրական։ 100 տարեկանին։ Քանի՞ տարի անցաւ։ 25 տարի անցաւ։ Եւ այդ ինքը 25 տարուայ մէջ սխալ ալ ըրաւ անշուշտ Իսմայէլի ծնունդը, բայց 25 տարի վատնուած տարիներ էին։ Մարդկօրէն միգուցէ այո, բայց Աստուծոյ ակնոցով ոչ։ Քանի որ Աբրահամի հաւատքը անգամ մը մկանները Աստուած զօրացուց, որ Աբրահամ իր Աստուածը անանկ լաւ ճանչցաւ, որ կրցաւ Իսահակը զոհելու պատրաստ ըլլալ, եթէ ոչ չէր ըլլար։ Եթէ 75 տարեկանին Աստուած իրեն այդ երազը կամ այդ տեսիլքը տուած ըլլար, ըսեր. «Աբրահամ, քեզի ազգերու հայր պիտի ընեմ», յաջորդ տարի զաւակ ունենար, Իսահակը 76 տարեկանին ունենար, եւ 70, ըսենք, 80 տարեկանին ըսեր, որ որդիդ զոհէ, կը խորհէ՞ք, որ պիտի զոհէր։ Չեմ կարծեր։ Անոր համար այդ վատնուած տարիները, քոյրեր, Աստուծոյ ակնոցով վատնուած տարիներ չեն, այդ ցաւի տարիները, առանձնութեան տարիները վատնուած տարիներ չեն, մեզի կրթութեան տարիներ են։ Երկրորդ, Յովսէփ, անցեալ շաբաթ ալ կարծեմ ըսինք, 17 տարեկանին տեսիլք ունեցաւ, որ ինքը, իր հայրը, մայրը, եղբայրները իրեն պիտի երկրպագեն։ Է, Յովսէփ, դուն ո՞ւր գացիր։ Եգիպտոս, գուբը սկիզբը, Եգիպտոս, յետոյ բանտ։ Ո՞ւր տեղէն։ Ո՞ւր տեղէն։ Վատնուած տարիներ էին, եւ it was his prime youth, ամենէն բեղուն տարիքները։ 20 տարեկանէն 30 տարեկան դուն բանտի մէջ անցուր, Յովսէփ, անպէտք, անպէտք էին։ Եթէ կարդանք, կ'ըսէ, Աստուած Յովսէփի հետ էր, Տէրը Յովսէփի հետ էր։ Քու վատնուած տարիներուդ մէջ Տէրը հետդ էր, Տէրը հետդ էր։ 20 տարի յետոյ իր երազը իրականացաւ։ Յոբ, բոլոր ունեցածը փճացուց։ Զաւակ, մաւակ, ունեցած, արդ, կենդանի, դաշտ, առողջութիւն։ Հիմա չենք գիտեր քանի տարի յետոյ Աստուած double-ը տուաւ իրեն, բայց վատնուած տարիներ էին։ Ուրեմն, քոյրս, յոյսով ապրիր։ Եթէ կը խորհիս, որ կեանքիդ մէջ վատնուած տարիներ ունեցար, ցաւի տարիներ, Աստուած անոնք կը դարձնէ։ Մովսէս 40 տարեկան էր, երբ որ մարդ մեռցուց, փարաւոնը ըսաւ, որ իրեն ինչ ըրիր, փախաւ անապատ գնաց։ Որքա՞ն մնաց անապատը։ Ո՞վ գիտէ։ 40 տարի։ Ճիշդ։ 40 տարի անապատ անցուց, 40 տարեկանէն 80 տարեկան։ Ան ալ իր ամենէն, ասանկ, գիտէք, հասուն, բարգաւաճ ժամանակը, որ պէտք է ինքը փարաւոնի յաջորդը ըլլար, յաջորդ առաջնորդը ըլլար Եգիպտոսի, վատնուած տարիներ։ Այդպէս է։ Մինչեւ որ տեղ մը եկաւ, որ ես խօսիլ չեմ գիտեր, ըսաւ, իր անձին չվստահեցաւ ալ։ Աստուած ըսաւ, քեզի պիտի ղրկեմ Եգիպտոս, որ ժողովուրդս հանես։ Ես, ըսաւ։ Ես, ըսաւ։ Բոլորովին իր անձէն պարպեց Աստուած։ Վատնուած տարիները, քոյրեր, մեզի մեր անձէն կը պարպէ։ Մեր եսէն կը պարպէ։ Ես ասինչն եմ, ասինչեանն եմ, ինծի ասի կ'ըսեն, թող ըսեն, հազար թող ըսեն, դու մէկն ալ չես, ոչինչ, ոչինչեան ենք ես եւ դուն։ Առանց Յիսուսի զերօ ենք։ Մարդկօրէն մենք մարդիկ իրարու, գիտէք, հանգամանք կու տան շրջանակներու մէջ, օ, ասինչն է, օ, յարգանքի արժանի, գլխուս վրայ թող ըլլայ, ամէնս անանկ ըլլանք, բայց իրականութեան մէջ մենք փոշի ենք, ոչինչ ենք, առանց Քրիստոսի մեր կեանքը վատնուած է։ Զերօ։ Զերօ է։ Եւ Դաւիթ պատանի էր, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, երբ որ Սամուէլ իրեն օծեց, որ թագաւոր ըլլայ։ Բայց 30 տարեկան էր, երբ որ թագաւոր եղաւ։ Այդ տարիքները գիտէք ինչ ըրաւ։ Սաւուղը իրեն հալածեց։ Երկու անգամ մեռցնելու, քանի՞ անգամ մեռցնելու ելաւ։ Նետ նետեց, ինչեր ըրաւ։ Վատնուած տարիներ էին։ Նախանձ։ Նախանձի առարկայ եղաւ։ Ուրեմն, քոյրեր, երբեմն մեր կեանքը կը վատնուի, քանի որ մենք սխալ որոշումներ կ'առնենք։ Հիմա չենք կրնար ուրանալ, որ մարդ մը երբեմն իր անձը վատնուած կը զգայ կեանքը, քանի որ սխալ որոշում առաւ։ Maybe սխալ երկիր գնաց, սխալ գործի մէջ մտաւ, սխալ քայլ առաւ, սխալ որոշում առաւ, ամուսնութիւն է, գործ է, ինչ որ է, եւ կը պատահի աս բաները։ Աստուած ա կ'արտօնէ, Աստուած ա կը ձգէ, կ'ըսէ, ըրէ։ Անառակ որդիին պէս։ Հայրը չըսաւ, որ, «Աման, չէ, տղաս, չէ, չըլլայ որ, չըլլայ որ, եկուր քեզի ամուսնացնենք, հոս տունը պահենք, աչքիս տակէն մի հեռանար։ Ուզածդ կու տամ, պէս մի երթար, չըսաւ։ Գնաց, ի՞նչ ըրաւ։ Ամէն բան վատնեց։ Ժառանգ, մարանգ վատնեց, everything գնաց։ Անոր համար ըսաւ, որ ելլեմ երթամ հօրս եւ ըսեմ, հայր, ես արժանի չեմ որդիդ ըսուելու, այլ ինծի ծառաներդ մէկուն պէս հաշուէ։ Բայց հայրը անշուշտ հակառակը ըրաւ եւ իրեն restore ըրաւ շատ աւելի։ Ժամանակը անփոխարինելի է, ճիշդ է, թափուած է, կերտակ որ ժամանակը, ամէն մէկ վայրկեան, հիմա մեր քալէն ի վեր մինչեւ հիմա, արդէն քանի վայրկեան գնաց, կը սահի կոր, ետ չենք կրնար վերադարձնել, բայց Աստուած խոստացած է։ Եւ հիմա նորէն դարձնենք Յովէլեայ մարգարէութիւն երկրորդ գլուխը, եւ այս համարը նորէն կարդանք միասին։ Յովէլ 2:25։ Յովէլեայ 2:25։ Ու ձեզի ետ պիտի տամ այն տարիներուն պտուղները, զորոնք մարախը, չորեակը, գրուիճը ու խառնիճը ձեր մէջ ղրկած իմ մեծ զօրքս կերաւ։ Մարախին չորս անուն կու տայ որ հոս, մարախ, չորեակ, խառնիճ, գրուիճ։ Անգլերէն մէջ ամէնը մարախ կ'ըսէ որ, տարբեր տեսակ մարախներ են ասոնք։ Հիմա մարախը Սուրբ Գիրքի մէջ միշտ յիշուած է որպէս Աստուծոյ կողմէն դատաստան։ Աստուած իր ժողովուրդին եթէ պիտի խրատէ, մարախ կը ղրկէ։ Դարձեալ մարախը յիշուած է Սուրբ Գիրքի մէջ, որ Յովհաննէս Մկրտիչ մարախ կ'ուտէր, կ'ուտէին ուրեմն ժողովուրդները։ Մարախը, it was a diet։ Պրոթին էր կ'երեւի անապատին մէջը։ Յովհաննէս Մկրտիչը կ'ուտէր։ Մարախը դարձեալ յիշուած է, գիտէք, Եգիպտոսի 10 պատիժները, որ Աստուած ղրկեց, եօթերորդ պատիժն է։ Եօթերորդը մարախ ղրկեց։ Հիմա մարախը մինակը անվնաս է։ Անվնաս է, մարախներ մենք, գիտէք, կարծեմ չեքքէ կ'ըսէինք Լիբանան, չեքքէ կը ցատկէ ասան։ Յա, կը ցատկէ։ Մինակը անվնաս է։ Բան մը չըներ, տունիդ մէջը մեր գիւղը կը յիշեմ ես, բալքոնիս, յա, շատ կ'ըլլար։ Կը ցատկէ եւ անվնաս է մինակը ըլլալը, բայց եթէ խումբով գայ, խումբով, ատիկա շատ վնաս կու տայ։ Եւ անոր համար Աստուած խումբով կը ղրկէր։ Նայեցէք, ինչպէս այդ համարի մէջ որ կարդացիք կ'ըսէ. «Եւ ձեզի ետ պիտի դարձնեմ այն տարիներուն պտուղները, զորոնք մարախը, չորեակը, գրուիճը, խառնիճը ձեր մէջ ղրկած իմ մեծ զօրքս»։ Աստուած կ'ըսէ, որ ես ղրկեցի ասիկա։ Մեծ զօրք է։ Եւ ձեր բոլոր ունեցածը կերաւ, իմ մեծ զօրքս կերաւ։ Ուրեմն Աստուած մեր կեանքերուն մէջ ալ մարախներ պիտի արտօնէ։ Եւ գիտէք, Յայտնութեան մէջ ալ մարախ կայ յիշուած է։ Եթէ կը յիշէք Յայտնութեան սերտողութիւնը, որ ըրինք, Յայտնութիւն 9:3 կ'ըսէ. «Եւ ծուխէն մարախներ կ'ելլէին երկրի վրայ, ու անոնց զօրութիւն տրուեցաւ երկրի կարիճներուն ունեցած զօրութեանը պէս»։ Հիմա մարախը եւ կարիճը նոյնը չեն։ Մարախը չի խայթեր կարիճին պէս։ Կարիճը խայթեն է, կրնայ մահացու ըլլալ թերեւս, կրնայ։ Ուրեմն Յայտնութեան գիրքին մէջը, այդ վերջին օրերուն, այսինքն, բանի, tribulation, այդ նեղութեան ժամանակի մէջը Աստուած մարախ պիտի ղրկէ, որ կարիճի զօրութիւն պիտի ունենայ, որպէսզի ժողովուրդ մեռցնէ։ Ուրեմն կը տեսնենք, որ դարձեալ Աստուած մարախ կը գործածէ, որ որպէս դատաստան, պատիժ։ Եւ անոնք կու գայ, որ անոնց վրայ, որոնք Աստուծոյ կունիկը չունէին, կ'ըսէ որ։ Աստուծոյ կունիկը եթէ ունին, անոնք պիտի չի խայթուին։ Բայց ան որ չունի, ան որ անաստուած է, ան որ չի հաւատար Աստուծոյ, ուրեմն այդ պատիժին պիտի ենթարկուի։ Եւ գիտէք, Սատանան ալ գողի պէս է։ Յովհաննու 10:10 կ'ըսէ. «Գողը չի գար միայն թէ գողնալու եւ սպաննելու ու կորսնցնելու։ Կու գայ, կը գողնայ, կը սպաննէ եւ կը կորսնցնէ»։ Մարախը նոյնը կ'ընէ։ Կը սպաննէ, կը մեռցնէ, կ'ուտէ, բերքը կ'ուտէ։ Բայց Յիսուս ըսաւ. «Ես եկայ, որ կեանք եւ ալ աւելի կեանք ունենաք»։ Հիմա երկրորդ Մնացորդաց, պէտք չունիք դարձնելու, ես պիտի բանամ, երկրորդ Մնացորդաց 7-րդ գլուխէն մի քանի համար ձեզի ուզեմ կարդալ։ Երկրորդ Մնացորդաց 7, որ Աստուած իր ժողովուրդին, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, երկրորդ Մնացորդաց 7, 12-էն 14։ Եւ Տէրը գիշերով Սողոմոնի երեւցաւ եւ անոր ըսաւ. «Քու աղօթքդ լսեցի ու այս տեղը ընտրեցի, որպէսզի ինծի զոհի տուն ըլլայ։ Եթէ երկինքը գոցեմ, որպէսզի անձրեւ չըլլայ, եւ եթէ մարախին պատուիրեմ, որպէսզի երկիրը ուտէ, կամ եթէ իմ ժողովուրդիս մէջ ժանտախտ ղրկեմ, Ու իմ անունովս կոչուած ժողովուրդս եթէ խոնարհին ու աղօթք ընեն, ու իմ երեսս խնդրեն, ու իրենց չար ճամբաներէն դառնան, ես ալ երկինքէն պիտի լսեմ ու անոնց մեղքը ներեմ ու անոնց երկիրը պիտի բժշկեմ։ Ամէն։ Ուրեմն Աստուած Սողոմոնի կ'ըսէ կոր որ մալախը կը ղրկեմ, ժանտախտը կը ղրկեմ, ինչո՞ւ կ'ընէ Աստուած, ասոնք պատժելու համար իր ժողովուրդը, բայց եթէ խոնարհին, կ'ըսէ, խոստովանին, կը ներեմ իրենց։ Ուրեմն կը տեսնենք, որ Սուրբ Գիրքի մէջ մալախը, որ վատնուած տարիներու գաղափարը կու տայ կոր, Աստուած դատաստանի համար ղրկած է։ Երբ որ մենք Աստուծոյ հնազանդինք, Աստուած օրհնութիւն կը ղրկէ։ Երբ որ անհնազանդինք, մալախ կը ղրկէ։ Եւ այդ մալախը վատնուած վիճակ մը կը ներկայացնէ։ Հիմա հոս, աս Յովելեայ 2:25-ի մէջ չորս տեսակ մալախ տեսանք. մալախ, չորեակ, գրուիչ ու խառնիչ։ Հիմա ասի Աստուած անշուշտ Իսրայէլի ժողովուրդին կը ղրկէ կոր, եւ ասիկա ժամանակագրական ձեւով, այսինքն պատմական գետնի վրայ, եթէ նայինք, նե չորս տարբեր թագաւորութիւններ կը ներկայացնեն աս չորս մալախները։ Առաջինը Բաբելոնեան կառավարութիւնը, Նաբուգոդոնոսորի, երկրորդը Մարաց ու Պարսից կառավարութիւնը, երրորդը կու գայ Յունաց կառավարութիւնը եւ չորրորդը Հռոմէական կայսրութիւնը։ Անոր համար Պետրոս Առաքեալ, երբ որ Գործք Առաքելոցի մէջ իր պատգամը տուաւ եւ 3000 հոգի ապաշխարեցին այն օրը, եւ Գործք Առաքելոց երկրորդ գլխուն մէջը, ճիշդ աս Յովելեայ մարգարէութենէն է որ մէջբերում կ'ընէ։ Գործք Առաքելոց 2:16, սեն պիտի կարդամ, մտիկ ընենք։ Գործք Առաքելոց 2, դուն կարդա, Սիլվա քոյր, 16-էն մինչեւ 21 կարդա, հաճիս։ Հապա ասիկա այն է, որ Յովէլ մարգարէին ձեռքով ըսուեցաւ։ Եւ պիտի ըլլայ, որ վերջին օրերը, կ'ըսէ Աստուած, իմ հոգիէս ամէն մարմնի վրայ պիտի թափեմ, ու ձեր տղաքը եւ ձեր աղջիկները պիտի մարգարէանան, ու ձեր երիտասարդները տեսիլքներ պիտի տեսնեն, եւ ձեր ծերերը երազներ պիտի տեսնեն։ Եւ իմ ծառաներուս վրայ ու իմ աղախիններուս վրայ ալ այն օրերը իմ հոգիէս պիտի թափեմ եւ պիտի մարգարէանան։ Ու վերը երկինքը հրաշքներ պիտի ցուցնեմ, ու վարը երկիրը նշաններ, արիւն ու կրակ եւ ծուխի մառախուղ։ Արեւը խաւարի պիտի դառնայ եւ լուսինը արիւնի, դեռ Տէրոջը մեծ ու երեւելի օրը չեկած։ Եւ պիտի ըլլայ, որ ամէն ով որ Տէրոջը անունը կանչէ, պիտի փրկուի։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն, ասիկա Յովէլ մարգարէէ մէջբերում կ'ընէ կոր, եթէ բոլոր գիրքը կարդաք, երեք համար է, պիտի քաջալերեմ, որ տուն երթաք կարդաք Յովելեայ աս մարգարէութիւնը, քանի որ առաջին գլխու մէջը որ ասոնք կ'ըսէ, ձեր երիտասարդները տեսիլքներ պիտի տեսնեն, ծերերը, ձեր աղջիկները, տղաքները պիտի մարգարէանան։ Այսինքն, քանի որ Իսրայէլի ժողովուրդը շատ վատնուած տարիներ ապրեցան, Աստուած պիտի դարձնէ ատիկա։ Հիմա, երբ որ մենք մեր կեանքին ետ կը նայինք, պիտի տեսնենք, որ հաւանաբար անպտուղ տարիներ ապրեցար։ Այսինքն, յուսախաբ։ Ապրեր ես անանկ տարիներ, յուսախաբ։ Ցաւի տարիներ, ցաւ։ Թերեւս սիրելիի մը կորուստը, ցաւի տարի է, ցաւի շրջան է, տարի չէ թերեւս, կամ շրջան մը, season, եղանակ մը։ Թերեւս անձնասէր տարիներ ապրեցար։ Դուն քու անձիդ համար միայն։ Դուն քու բարիքդ ուզեցիր, միայն անձիդ համար ապրեցար։ Առանց սիրոյ տարիներ կրնայ ըլլալ ապրեցար։ Սէրէ զուրկ ասանկ, չի սիրուած զգացիր, լքուած, հոգ չի տարուած ասանկ։ Դժբախտ յարաբերութեան մը մէջ եղար թերեւս։ Ապստամբ տարիներ թերեւս ապրեցար, թերեւս պատանեկութեանդ ընդդիմացար, ինչո՞ւ ըսիր, ինչո՞ւ սխալ որոշում մը, ընթացք մը առիր։ Կը պատահի ասիկա, ամէնուս կը պատահի։ Մեծ ծաւալով կամ պզտիկ ծաւալով, կարեւոր չէ, բայց ամէնս ալ աս լեղի եւ դառն բաժակները ըմպած ենք ձեւով մը։ Եւ կամ առանց Յիսուսի տարիներ, պարապ կեանք։ Ասոնք ապրեցանք բոլորս ալ թերեւս։ Բայց նայեցէք, Աստուած ինչ կ'ըսէ նոյն գլխուն, Յովելեայ 2:17-րդ համարը։ Տէրոջը պաշտօնը կատարող քահանաները սրահին ու սեղանին մէջտեղ թող լան ու ըսեն. «Ո՛վ Տէր, քու ժողովուրդիդ խնայէ, ու քու ժառանգութիւնդ նախատինքի մի տար, որ ազգերը անոնց վրայ տիրեն։ Ինչո՞ւ համար ժողովուրդներու մէջ ըսեն, թէ ո՞ւր է անոնց Աստուածը։ Ուրեմն այսօր քու աղօթքդ կրնայ ըլլալ. «Ով Տէր, խնայէ։ Ով Տէր, խնայէ այդ վատնուած տարիները, ցաւի տարիները, լքուած տարիները, ձախող տարիները, անպտուղ տարիները»։ Եւ քանի որ աս 25-րդ համարը, քոյրեր, Յովելեայ 2:25-ը խոստում մըն է։ Տէրը կ'ըսէ, որ ձեզի ետ պիտի տամ այն տարիները, որ մարախը կերաւ։ Վատնուած տարիները ետ պիտի տամ։ Եւ Աստուած ինչպէ՞ս կու տայ այդ տարիները։ Առաջին, Աստուծոյ հետ աւելի մտերիմ յարաբերութեան մէջ կը դնէ քեզի։ Դուն հիմա ետ նայիս նէ կեանքիդ, կը զգա՞ս, որ հիմա Աստծոյ աւելի մօտ ես, քան թէ առաջ։ Եթէ այդպէս է, ուրեմն արդէն Աստուած քեզի ետ կը նորոգէ կոր։ Նայեցէք 27-րդ համարը նոյն գլխուն։ Ու պիտի գիտնաք, թէ ես Իսրայէլի մէջ եմ, եւ թէ ես ձեր Տէր Աստուածը ես եմ, եւ ուրիշ մը չկայ։ Եւ իմ ժողովուրդս յաւիտեան պիտի ճանչնայ։ Ուրեմն, եթէ դուն Տէրոջդ կը ճանչնաս մօտէն, դուն արդէն restoring տարիներ կ'ապրիս կոր։ Թերեւս մեզմէ շատերուն փորձառութիւնը ատ է։ Տարիներ վատնեցիր առանց Յիսուսի, հիմա աւելի մօտ ես իրեն, հիմա յանձնուած ես իրեն լման, եւ հիմա կը զգաս, որ մէջդ գոհունակ ես։ Հակառակ անոր, որ թերեւս նիւթականով այնքան օրհնուած չես, առողջական վիճակով այնքան կատարեալ չես, it's okay, կամ ուրիշ դժբախտութիւններ եղած է եւ անոնք okay, բայց ամենամեծագոյն հարստութիւնը, որ Յիսուս մէջդ է, եւ ամենամտերիմ յարաբերութեան տարիներդ մշակէ, քոյրս։ Թող Աստուած ատիկա քեզի օրէ օր ոտքերուն քով նստիր։ Ժամանակին Պիլի Կրահամին, գիտէք, Պիլի Կրահամ մեծ աւետարանիչ է, 90 տարեկան անա կամ 80-ական տարեկաններուն հարցում մը հարցուցեր են իրեն, ըսեր են, որ Պիլի Կրահամ, դուն ասքան շատ բոլոր աշխարհը շրջած ես, ինչ մեծ արշաւներ ըրած ես, հազարաւորներ քու միջոցովդ ապաշխարած են։ Եւ ես իրականութեան մէջ 1975-ին Բրասելզի մէջ, Բրյուսել, Եվրոպա, Պիլի Կրահամի բաներուն գտնուած եմ։ Մեծ բացօթեայ դաշտ մըն էր, մեծ, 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 տասնեակ հազարաւոր ժողովուրդ կար։ Պատգամը կու տայ եւ պատգամը նոյնն է։ Դուն մեղաւոր ես, եթէ այսօր մեռնիս, դժոխք պիտի երթաս, Յիսուսի եկուր։ Ուրիշ բան չկայ։ Շատ յստակ պատգամ, հազարաւորներ վար գացին փրկուելու համար։ Աչքովս տեսեր եմ ես ասիկա։ Նոյնիսկ հոս Թորոնթօ ալ եկած է, downtown։ Կը յիշեմ, երբ որ շատ տարիներ առաջ եկած էինք։ Ուրեմն հարցուցեր են իրեն, ի՞նչ բանի համար regret ունիս, այսինքն վատնուած կը նկատես կեանքիդ մէջ։ Գիտէք ինչ ըսեր է։ Ես երանի թէ աւելի Սուրբ Գիրք կարդալու եւ աղօթելու ժամանակ տայի։ Երանի աւելի ժամանակ տայի Սուրբ Գիրք կարդալու եւ աղօթելու, քան թէ աշխարհը շրջելու։ Ուրեմն, քոյրեր, երբ որ դուն ամէն օր կը նստիս, Սուրբ Գիրքը կարդաս եւ կ'աղօթես, սրտանց, մենք արդէն նայեցանք Սուրբ Գիրքը ինչպէս պիտի կարդանք։ Երբ որ ատիկա կ'ընես, Աստուծոյ համար կեանքդ ամենէն բեղուն ձեւով ապրած կեանքը կը նկատես, վատնուած երբեք չէ։ Ուրեմն, որքան աղօթքի ժամանակ կու տաս, որքան Սուրբ Գիրք կարդալու, Աստուած քեզի տարիներդ կը նորոգէ, մարախին կերածը ետ կու տայ։ Ինչ որ դուն պատանեկութեանդ, երիտասարդութեանդ թերեւս Սուրբ Գիրք չի բացիր, չի կարդացիր, հիմա ըրէ։ Ետ վերադարձուր այդ տարիները։ Երկրորդ, Աստուած քու պտղաբերութիւնդ կը բազմապատկէ։ Հիմա գիտէք, սերմնացանին առակը կայ, որ աղէկ հողի մէջ ինկածը մէկի տեղ 30, 60, 100 արդիւնք տուաւ։ Ուրեմն աղօթէ, որ Աստուած խօսքը, որ դուն կը կարդաս, մէջդ ասանկ հրահրէ, եւ դուն անիկա քեզի մի պահեր։ Բաժնեկցիր տնեցիներուդ հետ, զաւակներուդ, թոռնիկներուդ, ամուսինիդ, քրոջդ, եղբօրդ, ով որ կայ չորս կողմդ։ Եւ այդպէսով Աստուած այդ վատնուած տարիներդ ետ կը վերադարձնէ, եւ Աստուած քու վնասդ կը վերադարձնէ, քեզի long term յաջողութիւն կու տայ, long term։ Եւ կ'ուզեմ ձեզի կարդալ Առաջին Պետրոս 1:7, Առաջին Պետրոս, առաջին գլխուն 7-րդ համարը, որ կ'ըսէ. «Որպէսզի ձեր հաւատքին փորձառութիւնը, որ կորստական ոսկիէն աւելի պատուական է, թէեւ անիկա կրակով կը փորձուի, գտնուի գովութիւնով ու պատուով եւ փառքով Յիսուս Քրիստոսի յայտնուելուն ատենը»։ Ձեր հաւատքին փորձառութիւնը գտնուի, այսինքն այդ փորձառութիւնը շարունակէ, long term, այսինքն արդիւնք թող տայ քու կեանքիդ համար։ Փոխանակ վատնուած զգալու կեանքդ եւ ողբալու, ըսէ. «Ով Տէր, ես քեզի հետ աւելի ժամանակ պիտի անցնեմ։ Պտղաբերութիւնս բազմապատկէ, ով Տէր։ Ինծի երկար տարիներ տուր, որպէսզի ես լեցուն անցնեմ։ Եւ գիտէք, քոյրեր, ամենէն լաւագոյն օրինակը, որ մեր առջեւը կ'ուզեմ դնել Սուրբ Գիրքէն, որուն մասին մենք սեպտեմբեր ամիսը շատ խօսեցանք, տիկին մըն է Սուրբ Գիրքէն, որ ինքը սխալ որոշում առաւ կեանքի մէջ, տարիները վատնեց, կորուստներ ունեցաւ, մէկ չէ, երկու չէ, երեք, եւ ըսաւ, որ ինծի այլեւս հաճելի մի կանչէք, ինծի Մարա կանչեցէք։ Որու մասին կը խօսիմ։ Նոեմին։ Նոեմին ամուսինին հետ, երբ որ սով եղաւ, գնաց Մովաբի երկիրը, մենք աս բաները շատ խօսեցանք, ամուսին կորսնցուց, երկու զաւակ կորսնցուց, 10 տարի անցաւ, վատնուած 10 տարի էր։ Եւ ինքը երիտասարդ էր այն ատեն։ Ուժը տեղը, խելքը տեղը, ամէն բան լաւ, բայց երբ որ ամուսին կը կորսնցնես, զաւակ կորսնցնես, կը փլիս, չէ՞։ Ետ ուզեց վերադառնալ, անոր համար կիները ըսին. «Օ, հաճելին եկաւ», ըսաւ, «Ինծի հաճելի մի ըսէք, հաճիս, ինծի դառն ըսէք», քանի որ ամենակարողը, կ'ըսէ, ինծի վշտացուց։ Բայց Աստուած հոն ձգե՞ց իրեն։ Ոչ։ Մարախին կերածը Աստուած ետ վերադարձուց։ Ինչպէ՞ս։ Իրեն հարս մը տուաւ, որ վստահ եմ, որ Հռութ, երբ որ Մովաբի մէջ Նոեմի հետ կ'ապրէր, ատքան մօտ յարաբերութիւն չունէին թերեւս։ Չենք գիտեր։ Բայց Աստուած Հռութին սիրտը փոխեց, որ իրեն աղջիկ մը ըլլայ յետոյ, եւ այդ աղջիկը հարս մը, որ իրեն թոռնիկ ծնանի, եւ կիները, կ'ըսէ Հռութայ գիրքին վերջին գլուխը, Նոեմիի երանի տուին։ Ըսին, որ քու աս հարսդ քեզի 10 որդիէ աղէկ է։ Աստուած տեսա՞ք ինչպէս վերադարձուց իրեն։ Ուրեմն, սիրելի քոյրս, այսօր մի գուցէ դուն ալ կը զգաս, որ կեանքդ վատնուած է կորուստներով, ցաւի տարիներով, նիւթական կորուստ կրնայ ըլլալ, ֆիզիքական կորուստ, առողջական կորուստ, բայց նկատէ, որ Աստուած այդ մարախին, չորեակին, խառնիճին, գրուիճին կերածը ետ կը դարձնէ, քանի որ ատեններ ինքը արտօնած է, որ աս զօրքը մեր կեանքի մէջ գայ։ Ամէն։ Ատեններ ալ մեր սխալ որոշումները մենք մեր վրայ բերած ենք, բայց Աստուած ատ ալ բարիի գործակից կը դարձնէ։ Ինչեւիցէ, ինչպէս որ դուն կորուստի ենթակայ եղած ես կամ վատնուած կը զգաս կեանքդ, յստակ գիտցիր, որ Աստուած ետ վերադարձնելու կարող է, քանի որ Աստուած restore կ'ընէ, եւ ձեզի չորս հատ R պիտի տամ, անգլերէնով շատ իմաստ ունի, պիտի հայացնեմ։ Չորս հատ R անգլերէնով, how does God restore? He replaces, կը փոխարինէ, քար սիրտդ մսեղէն սիրտի կը փոխարինէ Աստուած։ He renews, կը նորոգէ, Աստուծոյ խօսքով ամէն օր կը նորոգուիս։ He revives, կ'արթնցնէ, Յիսուսի հետ քեզի յարաբերութեան մէջ կը դնէ յաւիտենական, եւ he returns, կը վերադարձնէ, Աստուծոյ կը վերադարձնէ ետ քեզի, որ he replace, renew, revive եւ return։ Աստուծոյ restoration-ի չորս R-երն է ասիկա, անգլերէն իմաստ կ'ընէ, այսինքն Աստուած քեզի ետ կը նորոգէ, փոխարինելով, նորոգելով, արթնցնելով եւ վերադարձնելով։ Ամէն։ Թող Աստուած այդ բոլոր այդ վիճակները, որ դուն վատնուած կը զգաս, նորոգուած թող ըլլայ։ Ամենէն կարեւորը Աստուծոյ հետ յարաբերութեան մէջ մշտատեւ դէպի վերելք։ Դէպի վերելք, այն ատեն մարախին բոլոր կերածը ետ վերադարձուած պիտի զգաս։ Ամէն։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ։ Ամէն։